Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Пирӗн студи хӑнисем Шупашкарти 33-мӗш шкул вӗрентекенӗ Ирина Диарова тата Вӗренӳ институчӗн доценчӗ, филологи наукисен кандидачӗ Альбина Волкова. Вӗсем тин ҫеҫ ҫӗршыври тӑван чӗлхе учителӗсен конкурсӗнчен ҫӗнтерӳпе таврӑнчӗҫ. Саламлатӑп сире ҫак ҫӗнтерӳпе. Тӳрех конкурс пирки кӑштах каласа парӑр-ха. Ӑҫта иртрӗ вӑл? Унта камсем хутшӑнчӗҫ? Тавтапуҫ. Ырӑ каҫ пултӑр. Ку конкурс Мускавра иртрӗ. Федерацин вӗренӳ аталанӑвӗн институчӗн ҫуртӗнче конкурс тӑватӑ кун хушши пулчӗ. Чӳк уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа 28-мӗшӗччен. Пӗрремӗш кунхине эпир конкурсра хамӑрӑн выставкӑна йӗркелерӗмӗр. Унта эпир чӑваш пуканисене те, чӑваш пылне те, тӗрлӗ ачасем хатӗрленӗ япаласене те илсе карӑмӑр. Тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫран тунӑ савӑт-сапа тата тӗрлӗ методика кӑтартӑвӗсем. Эпир Альбина Витальевнӑпа нумай пулмасть кӗнеке кӑлартӑмӑр. Вӑл кӗнекене те илсе кайрӑмӑр. Тата хамӑрӑн чӑвашсен ҫи-пуҫне кӑтартакан япаласем тухья, ҫӑпата вӗсене те илсе карӑмӑр. Вот пӗрремӗш кунӗ ҫав конкурс пулчӗ. Иккӗмӗш кунӗнче эпир манӑн республика, манӑн хула, манӑн шкулти тӗп ӗҫ ҫав видеосюжет кӑтартса, ҫав видеосюжет тӑрӑх каласа кӑтартрӑмӑр, юрларӑмӑр, ташларӑмӑр. Ҫак самантпа усӑ курса педуниверситетӑн фольклор ансамблӗн ертӳҫине Зинаида Алексеевна Козловӑна тав сӑмахӗ каласа хӑварас килет. Юрай чечекӗ пырса манпа пӗрле юрларӗ, ташларӗ, Мускава ҫитичченех ӳркенмерӗҫ, килчӗҫ, мана пулӑшрӗҫ, тавах вӗсене уншӑн. Виҫҫӗмӗш кунне эпир кунтанах ӳкерсе кайнӑ урока кӑтартрӑмӑр малтан, кайран ун патне вунӑ минутлӑх комментари турӑмӑр. Тӑваттӑмӗш кунӗнче вара эпир питӗ пысӑк ҫуртра пултӑмӑр, патшалӑх думинче. Унта ҫавра сӗтел иртрӗ. Ҫак чӗлхе проблемисемпех унта тӗрлӗ-тӗрлӗ министрсем те, министр ҫумӗсем те хутшӑнчӗҫ. Кайран саламлани ҫавӑнта пулчӗ. Альбина Витальевна, мӗнле халӑхсем хутшӑнчӗҫ конкурса тата ҫӗнтерӳҫӗсем пирки те каласа хӑварар. Вот каларӗ ӗнтӗ Ирина Алексеевна, 24 учитель конкурсра пулчӗ, 19 регионтан. Кунта ӗнтӗ наци республикисенчен ҫынсем пулчӗҫ акӑ, пирӗн кӳршӗсем ҫармӑҫсем пулчӗҫ, Мордва пулчӗ, Тутар пулчӗ, унтан Кавказ республикисем Дагестан, Ингушети, Ҫурҫӗр Осети, Алани, унтан пулчӗҫ тывасем, калмӑксем пулчӗҫ. Вот, калмӑксем питӗ пире юратаҫҫӗ чӑвашсене. Геннадий Никандрович Волков урлӑ тӗлӗнмелле лайӑх кӑмӑлпа йышӑнаҫҫӗ пире. Вот, вырӑс чӗлхипе литература учителӗсем пулчӗҫ. Вот, Пермь облаҫӗнчен пулчӗ вӑл вырӑс чӗлхипе литератури учителӗ. Вӑл шӑпах гран-прие тивӗҫрӗ. Пермь мар, Омск. Омск, тӗрӗс, Пермьрен тутарсем, тӗрӗс, аха. Омск. Вот, Омскран, Омск, Омск облаҫӗ, Омск районӗ, Красноярск шкулӗ, ҫавӑн пек унӑн адресӗ. Вот, вӑл шӑпах вырӑс чӗлхипе литератури учителӗ, гран-прие тивӗҫрӗ. Унтан Ингушетирен килнӗ учительница пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Дагестанран килнӗ учитель пӗрремӗш вырӑн, вӗсем иккӗшӗ йышӑнчӗҫ. Унтан кайран иккӗмӗш вырӑна пирӗн Ирина Алексеевна Ҫурҫӗр Осети Алани Республикинчен килнӗ учительницӑпала пайларӗҫ иккӗмӗш вырӑна. Виҫҫӗмӗш вырӑна вара Мордва, унтан Тутар Республики, Чечня Республики. Вот ҫавсем ҫавӑн пек вырӑнсем йышӑнчӗҫ. Кӑҫал ытти хутшӑнаканнисене парнесем пачӗҫ, анчах та уйрӑм номинацисемпе палӑртмарӗҫ. Ытти ҫулхине кашнинчех номинаципе ҫӗнтерекенсем пулнӑ. Каласа хӑвармалла кунта ҫак ҫичӗ ҫул хушшинче пӗрре те вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентекен гран-при илсе курман. Ку пӗрремӗш хут пулчӗ. Кӑҫал вот шӑпах вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентекен кӗмӗл тӗк илме тивӗҫлӗ пулчӗ. Ҫав вӑхӑтрах палӑртса хӑвармалла, пирӗн чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗсем вара кашнинчех палӑраҫҫӗ ҫак конкурсра. Ҫапла. Вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре-ши кунта? Тен, пирӗн методики лайӑхрах, тен, пирӗн чӗлхи хитререх е ӑна пирӗн учительсем хитререх кӑтартма пӗлеҫҫӗ-и? Ну, методики тӗлӗшпе калас пулсассӑн, паллах ӗнтӗ, вӗренӳ институчӗ ку тӗлӗшпе пысӑк ӗҫ туса пырать. Мӗншӗн тесессӗн шӑпах вӗренӳ институчӗ урлӑ ӗнтӗ учительсем хушшине ҫӗнӗ технологисем, ҫӗнӗ меслетлӗхсем сарӑлаҫҫӗ. Ну, ӗҫӗ ку тӗлӗшпеле ӗнтӗ вӑл вӗҫсӗр-хӗрсӗр ӗҫ, ӑна туса пӗтернӗ, ҫителӗклӗ тунӑ тесе калама ҫук. Эпир хамӑр та ӗнтӗ кафедрӑра ҫулсеренех вӗренсе пыратпӑр. Малти опыта, паха опыта ӑна ҫӳресе, ҫапла ҫӳресе ӗнтӗ ҫав опыта пухатпӑр. Вот. Учительсем хӑйсем те вӗсем шкул шайӗнче, район шайӗнче вӗсен пӗрлешӗвӗсем ку методика меслетлӗх ӑсталӑхне аталантарас тӗлӗшпе ӗҫлеҫҫӗ. Ну, ҫав хушӑрах каламалла, вот мӗн асӑрхарӑмӑр эпир, вот пире мӑнаҫланмалли ҫавӑн пек эпир асӑрханӑ самант пулчӗ. Пирӗн чӑваш халӑхӗн культури пурри, хӑйӗн тумӗ пурри, тӗрри ҫавӑн пек уйрӑмлӑх уйрӑлса тӑни ытти халӑх культуринчен. Унтан чӑваш сӑмахӗ тата чӑвашран тухнӑ паллӑ ҫынсем, вот тӗнче шайӗнче паллӑ ҫынсем пурри пире питӗ ҫапла мӑнаҫланса, хавхаланса ытти халӑх ҫыннисем хушшинче хамӑра вӗсемпе танӑ туйма вот ҫавӑн пек хаваслантарса, хӑпартлантарса тӑракан самантсем пулчӗҫ. Вот эпир ҫавна ӑнлантӑмӑр. Эпир ытти халӑхран нимӗнпе те катӑк та мар, мӗскӗн те мар. Эпир ытти халӑхпа танӑ халӑх. Ҫавӑнпа та эпир питӗ саркаланса, чӗвӗл-чӗвӗл хитре чӑваш чӗлхипе илемлӗ калаҫса, вот ҫавӑн пек жюрие пултартӑмӑр хамӑр енне ҫавӑрса. Вот унтан залра ларакан учительсене те хамӑр майлӑ ҫавӑрса пултартӑмӑр. Питӗ тӑвӑл алӑ ҫупса пирӗн кашни презентациех йышӑнчӗҫ. Вот мӗнле каламалла, кунта Ирина Алексеевна ӑсталӑхӗ те пур паллах. Пирӗн енчен пулӑшу пани те пур. Ну, ҫав вӑхӑтрах вот тӗпрен те никӗсре вӑл пирӗн хамӑр халӑхӑн мулӗ. Ирина, ҫак конкурса илес пулсассӑн, вот унӑн тӗшши мӗнре? Вӑл, калӑпӑр, ҫав ҫулталӑк учителӗ конкурсран мӗнпе уйрӑлса тӑрать? Вот кунта тӗшши мӗнре ӗнтӗ? Ҫулталӑк конкурсне учительсем, вӗрентекенсем наци тумне тӑхӑнса пымаҫҫӗ. Вӗсем вӗрентекенсем пек килеҫҫӗ. Унта пурте хӑйсене конкурсант пек туяҫҫӗ. Кунта эпир пӗри те хамӑра конкурса килнӗ пек туймарӑмӑр. Хамӑрӑн тума тӑхӑнса килнӗ те вӑл вӗт-ха пӗрех хамӑра ҫывӑхрах. Ҫавӑнпа эпир унта пурте уява пуҫтарӑннӑ пек. Темле пире пӗр пысӑк уява тӗрлӗ халӑха пуҫтарӑн та эпир юрлас килсен юрлатпӑр, ташлас килсен ташлатпӑр, хамӑрӑн пултарулӑха кӑтартас тесен кӑтартатпӑр. Вот ҫавӑн пек пулчӗ унта. Унта эпир конкурса килнӗ те пӗр-пӗринчен ютшӑнар-ха текен самант пачах та пулмарӗ. Питӗ туслашрӑмӑр тутарсемпе, пушкӑртсемпе. Вот вӗсем пире ҫывӑхарах та ӗнтӗ эпир вӗсемпе кӳршӗллӗ пурӑнатпӑр. Вот ҫавсемпе ытларах эпӗ вот ҫав виҫӗм ҫул 2011 ҫулта гран-при илнӗ Ренатпа калаҫрӑм та, вӑл вӑт мана ҫывӑхарах пек ӗнтӗ, мӗншӗн тесен Альбина Витальевна кайран та кулать. Ӑйӗ теме вӗрентӗм вӗсенчен ҫав сӑмаха пӗрмах каласа тӑрасах килет ҫавӑнта Мускавра. Халь пӑртак унра у сӑмахран тухрӑм-ха, вот ҫав Мускавра ҫав сӑмаха каласах тӑрас килет. Вот вӗсем пирӗн кӳршӗсем, пурте кӳршӗсем-ха ӗнтӗ, анчах вот ытларах ҫав пушкӑртсемпе, тутарсемпе, ирҫесемпе, мордвасемпе калаҫрӑмӑр. Ну, пуринпе те калаҫнӑ, питӗ лайӑх уяв пулчӗ. Лару-тӑрӑвӗ туслӑ. Туслӑ. Пӗр-пӗрне ӑнланасси вот туслӑ, пӗр-пӗринпе, пӗр-пӗрин патне туртӑм ҫам пек, кӑсӑклану туртӑмӗ вот вӗсен мӗнле, лару-тӑрӑвӗ республикӑра мӗнле, шкулсенче ӗҫ-хӗлсем мӗнле пыраҫҫӗ. Вот ҫам пек питӗ лайӑх лару-тӑрура Пурӑнса килтӗмӗр чӑнах та. Кун пек конкурса ҫулленех кайса тӑма та хатӗр. Эпир вӗт-ха унта Мускавра хӑнари пек туйман хамӑра. Эпир унта вӗт килти пек пурӑннӑ мӗншӗн тесен пире Мускаври полномочиллӗ представитель, Чӑваш Республикин представителӗ кӗтсе илчӗ Волков Леонид Валерьевич. Эпир вот ҫав ҫуртра пурӑннӑ, хамӑра чӑнах та килти пекех туйрӑмӑр. Тав ӑна уншӑн питӗ пысӑк. Ҫак Иринӑн ҫӗнтерӗвне вӑй хунӑ ҫынсене пурне те питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Аса илтеретӗп, пирӗн студи хӑнисем Шупашкарти 33-мӗш шкул вӗрентекенӗ Ирина Диарова тата вӗренӳ институчӗн доценчӗ, филологи наукисен кандидачӗ Альбина Волкова пулчӗҫ. Эпир тӑван чӗлхе учителӗсен конкурсӗн пӗтӗмлетӗвӗ пирки калаҫрӑмӑр. Чипер юлӑр.